Кӑҫал пуҫласа Шупашкар кунӗ тӗлне хула тата республика аталанӑвне тӳпе хывнӑ ҫынсене, вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса Тав кунӗ иртрӗ. Вун-вун ҫын Шупашкарӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче вырнаҫнӑ палӑксем умне пухӑнса чечек ҫыххисем хучӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енӗн тӗп хулинче 100 ытла палӑкпа асӑну хӑми вырнаҫнӑ. Ирхи вунӑ сехетре Шупашкарти ытти вырӑнсенчи пекех аслӑ вӗрентекенӗмӗре Иван Яковлевич Яковлева халалланӑ палӑк умӗнче халӑх йышлӑн пухӑнчӗ. Каникул пулнине пӑхмасӑр ачасем чылайӑн кунта. Чечексем хунипе ҫеҫ иртмерӗ ҫак акци. Хӑйне евӗр патриотизм урокне ҫаврӑнчӗ. Палӑк яланах мӗн ҫинчен те пулсан, кам ҫинчен те пулсан аса илтерет. Палӑксем панчен иртсе пынӑ чухне яланах чарӑнса тӑрӑр та пӑхӑр. Кам-ха ку? Мӗншӗн лартнӑ-ши ҫак палӑка тесе шутласа илӗр. Кашни палӑк вӑл пире хамӑрӑн историне, хамӑрӑн мухтава, хамӑрӑн культурӑна аса илтерекен паллӑ.